Mie bono mono mwanju murigiro Ndizi TV andonsia soberera ne mambinge tokonyana asembea somurobelio bwensakia Alitiko nelia Jumanne ligenya satu anjiri korora igotwa ligandibuna andonsia soberera nani go kwa bokirbuya nande nigo wacha kiritiko lio gontori ntoriko ba ntogo tebi ne bono karibu swaime yumurobelio asimambi yaboni leto chaka monae nande tokora monae andonsia soberera nigo kwa liganya senjira ya bene kurubono wiganyisizo asimambi ya abone wigende kutubwatia senjira ya bene kurubono wiganyisizo chabona mambi kiagera nero Ensakia bono mambia. Bwakire biya. Bwarakire. Nyasao tuanjire kabisa. Abantu babokire. Babokire. Abantu babokire biya bono. Tuwakangambye mono asinya side kuri Jumanne. Ndiyerera le Jumanne yobachenu. Jumanne yobachenu. Afya Tuesday. Happy Tuesday. Biya mono sana. Bono mwanchimulirya. Noko yena waitu nae kwa bukire biya sema ya yitiko ya lero yitiko ya Jumanne mambie ndiyo murobele mensaje buya kabisa igonya sao twanje twarene asembe asimambi ya boni asenjira ya bene ni mambi ginya sao twanje nande togote bani bono swaime yumurobelio asenjira ya berto chaka munai antokora munai yumurobelio omubo kabisa kwele kwele kuri Jumanne botabu na sara otebire Heritage Tuesday yani ina ngote bani kuri ngotambe na Healthy is wealthy. Maite to dana karuwa de nyinge ngo wote birukunyo bobo motoku wati gotoraba bya akorinde karuwa de afya erengia nande ugatware nibo bona bo biko bwende gori kulyana yo gutambire bwo kona mwana afya ekero ya ragire ense ya monenu subona mama bona na kugonya na bageni baita studio ba ito ko jabari ikora gense yo ense ya monenu to kwana mange sara uje ndingira bara kwanire kyagira nera sensemo ya lero nara tukwanira amangana maya naenda makongwe kyagira na nyora chujungu birisa toiga kurase machumo yiri yiri batito adanga tukwanira ngana ya kera uchikora nenusu tebie igo bana mo pesa kuskano nyanga kema nyanga bagani baito ngitwiko barase studio kolende and nigo baraba subat it is Women Tuesday igo bana mwanchi muligeria kaba monente weikomwelyo bia sana bia kabisa njume dingo jana namba 8 meserio ende wonde namba abaire ngangale ende namba etogara kura ende yes studio akego ende doro majigito na senjira yawe all right Ndizi TV Ubwansu Gusii. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange ayatanya gotebyo ndi bwensi nabo igabire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi ontita niga gwashorerie alya abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nko ikaro mwalio karanzike egera turategerera ayo yominda wetera asubima bwari akubuka baba nyomba ibo totally igo bai noro ko ibo bai gwete para ni ro bakarodibereka mundu myaka yonse nabakwamete nyomba tari koro kana kwa nteba nyasa oli olengo muchakana nandi na ruro na rura bagukarana wone ntwate challenge sikira babira babarwalete no mosigo amabira nande nemechande menene ekeroro chabana bamino moibulete na barabwo barayira sibitanda asuburu ire butamanyikaneti gwikabono batari kwenyara Naya iteire
Jumanne botuko enseye munini sugu ya maragoba nabo igo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komnisano chia mogaso. Maete chiba sanguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yulo amagomba tunda chinyinga karangeri umwana umwabo bono chintunda chinyinge make use obwojo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi miao yako genda say baby business number 888090 igorioka wako ndabagada okubeka Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mbia bono mwanju muri Ndizi TV nande karutwira nitwachikora arekebishe bintu bikeigo bono nimaitena bono liabeire buya ikiagera binte biro sina makomanya bantu na into ikatoria raisina yaya bya kwamirake ande osibyabeire ngate bono ndagete na bono ngagirite na bono liabeire kare producer utena liabeire igo bono tigatu chake nanda sikirundo ane konya litanga twachake akiri konya tutubwate buya igetu akwarigania senjera yabe na simambia boniga kwene kwina wasoire ime yomuroberi bwensakia arituko ria Jumanne na dibutambe toko tena ritukira Jumanne botambe it's healthy Tuesday igo kardote abana uikobe kobwate afya erengia to twarebese oso tware nibo otabwati afya kazodana health is wealth not wealth which is health yo we go to arena no bwate afierengia otabwate birukunyo mutu tari kugwatia ende tari kugwatia amaina tari kugwatia amata tari kugwatia no ene tugie tari kugwatia abiasa no tu arganedi amangana makongu sana ke kuragense yemo nenus gochi gorabu. All right abagani baitongocha barase studio na batebinga nabasubati retikolia rero abagocha baratosomia na kitoko menyaki afya na kitoko irenda ande nyoranga emibire to ni egochia twarobokongo kubwatekana ni lifestyle mono ndagirerio kuri enchira nonye no kweboye enchiro gutara nenchiro kuragera igo bano mwanchi murekere kuragense mone nusu yabano mambia to baisa gosuka rero ekerero kerikia ukia igurwe rero ngo kwandira tora mangana mayango chinde kumanyekere kuragense mone nusu igekera bagani baitu bawuchiko ikase studio kuri ndasebono no kwegena waitonganya sawa wanchire naye kwa bukire byali tukole Jumanne chitariki 11 nyoranga mbwango twachage tumutinyukane ane tare moja tumutinyukane toikire tare 11 igo morocha matuko nagendete gusuka ngoso aturu mutinyo gatano bwangoiga igo mwaka no genderete gusuka twisire wika ahava year timetinga emerobeli ya ukwabwate ngona guskore ngora mete tuate banga tolera smokori gentoli molio kangachwa igo kora ngora step by step egarota gete ko ende sabali entambe igo guchaka ne step igo no kwegena waitunga nae no gendete kono gusuka na no gendete kono gusuka mona matuko na at the end of the day onyolenga wikiranirie murobeli obo biazana kiero beto roberi buya na bonyora no mwako akireinse na retora nyora kende yose jibono ningende to meroberiane na no bwate yao nande wikana kwanya na twikire umutinyi 12 kwikatoro mwaka wejirubene meronke 29 onyora na turakora kende no nyomba turagaje ngwa bwate brand yo kwagaje nyomba ngwa bwate brand yo karato musubati gose yo konyuomwa ngwa bwate brand yo wakana chiombe ngwa bwate brand na mwana ngo endale nge skuru ngwa bwate brand no mwaka oyo na brand kwanyorire kibago gikunya gokogenderia sobo gima bwao igobono nenjira yabene kabisa na rende na etema we suguma etama tukonya komnyokaro jitu akora matuko 10 gise twaja gitu mutinyo kanto ko mutinyo gatano mere bana tuikire equota ngo igatoko chiko ikeno swalia
anyora ndo mwako akirezi no ikabwero beri kabisa mwanju muriria atotigara maega abune godio badia igo ika wezugume bwitume gochia asenjira birasijide mujetu cyonsi tokobari nase emambia boniga amaite na Eric Barasa obokire no mwana junior jire school Eric Barasa ni rishabigirito linene kabisa kweneki bune mambi ya bere biyana njiferzo nyanjama obokire no mwana Brighton bono meta bana bomba shabigita matindi na Joshua n'abantu baye na baroba bokire ikatoko ine toko batatu ma yasumuro biro mo kabisa atokwenda kirende na twakonyore naye gwatonyorera se mambi okirenga kyo murobiri oyo no kurosari tukori yao twagote yari yakora kandi tukigoro ari robereirero anarali arobereiri rituko riangyo lakini sare ndo kyo gojani yake ngiri na turojena amakweli abujire abande bakari gotoka bengentete abande bayitira senje tamanyekane abande bakari goitwa nabone goroto wete no monto nabete tu moyo ase amangana yara sense ya banyanyimbo ruensema ya mata mosojo moberino to ketensema ya raganga ekiorengi atoka chuma mosi oro moberino to gete bona mangana ra makong monto nengentete umusana ngentete magena machoge burabu bona ebinte binge sano jando ngorera bakare na Nyamira alia umwana nare okwete na tukude turi tukore igoro bono entro chena amangana tali maya ingento kirwatete na ense yetu ekiri chingo bogeka ose n'abantu betu ekiri chingo bogeka kuna nguvu za giza chinguru cy'umusunte muri ndonororo bwa mangana mabe umusunte I believe so nga something is really wrong asengencho ukoboka umuntu okure yani mabwa abantu bwabeire buna wabere bune egento busa igo ukoboka antu arenge buya kwanyora nk'umuntu okure igo tusabire chinguru cy'umusunte I believe ni nguvu za giza ne chinguru cy'umusunte ne chinguru cy'umusunte because rate y'abantu banyasaye bakari gusira mwalimu oyigweto mwalimu nabite twe omoyo muntu utarwari torenge buya kisa na maana ebintu tutamanye gose bitagwenere tiko bekeini kyo muntu gusiri obugima mubere no togete oretire abantu abakore to mubere nakubeka kwa abandi mubero ore bobe mubero saligite nkaikonye mubero oyore ntura yugose mubero tindo koiro mete order ya court nerera irero mubero tindo koru ando irwese enkendo ono mubere nigotogete raganga bumugakonde lieta nebirake mungwana onde nkwerusia rubugibanga bomanire n'abantu baye gali magena kweta abantu mbagendete guko abantu ngongentu bale we have to really kneel down and pray libaga to gusabira enchara libaga to gusabira omurembe nse ya Kenya n'abantu bako na gusira bagukwa in a way in enjira yebo tutukan hakina ndeka naje tukuri yosiko mu baroli anene n'abasaje basubati naburi ngosira bale hakina basubati karobuli yasumwaro n'abasaje barabange awoyo engentete oyo itetwe ebintu byako korekana yo kagere goitwa ntwate oitetu kya ndora tidisha ayo kagere goitwa bono rende nabano jina mu baro basaja no rore igora kerenda basubati mbarora kirende abasubati yakarotu arenge na Dr. Mary na tebetenga kero kende into yani basubati igogoteba ngweitande lakini we don't do that lakini asabagaka na atakwana akishaamua abande mbaroro korengana n'obutuki akishaamua nga rero nkwirutande gesimaime era dali gonya gotishia nga mete nkwirutande gesimaime anajirusha that's why umubaro babasacha na beita bake na beita gosemba bere ase lituko akini okonyora ngogore igoro because they decide and they do what they have decided basubati barabo to gochangarara to gochachana gokwanda gukwana nande kwebire so that's why umubaro basubati oko bayinse compared n'abasaje Bono rede tikatokanye torore na nkikiko chikoba ngase bito kibigo chikobe ko jimi kakati rende anano neri tukuri angitura turino no magani turukwa utura kwande goro ya amangana yumumura go somo sa nga boy child nga kiabere kero monte kara ko ngenta meto monto ko beti ale mpaka bwengenta yes monto beke besario ya bwengenta bwerucho moyo
yani bone bintu byabere na kitota katora buri mwanju muri na eraro jena nense yetwekire chingobogeka ingi kyabeire ekeroge korire bintu bigosareka agosabantu bagokwa kire bintu nyorobote na muntu engendire umuntu mubiro tokira asigete abantu babetanire meyo na kitota katora buri mwanju muri na ayoroche asimambia bona nige korire byonse okorekana baudena nense yaerire maederende Omuikomo bokari gota kojire ono nena bakuru birengere bya atena yaya ingi kyabeire yobanda ko to kerengere kya to kuborti asimambia bona ya asiringana lito limwamuna ningyoroje ikorera ebinde bigokorekana abantu abange bangentire abande ngo kubare mebere ngo tokara ebiore ngo tokabire Gusii ebintu byamakorekana Gusii nabo yabeire Gusii yatyokire egoroje none kina kirikyo mwana sagi ngenderete bali bonsi mbagenda tanya kurubo side bwaba karo bawo kurubo side bwaba bawo tete aboka banyene batabwati musaidi onde bwenzi ona boto daina ninkyoroje kiabeire Gusii indu twe bwatokire ejingo twekire boy kaningi karo tumekerengera kya gwitira sinamba 0792192834 as studio asemambi ya aboni ogenda ututomera uchumbe yao mwanchumuliria batutebirene na imbirengera kyo bwate na boto tena ngai kwa bokire na kirobere ditukuri yao lia Jumanne biamono sana mwanchumuliria twakoburiringa what is really happening in Kisii land ingi kyabeire bona Bagusii tokari gutangana ase magazeti ase bintu bitagwenereti kubikwa asa abantu igo totebinga nkioroche kero kende keireire Gusii tokari gotio kenchira geteiga tuachakire ko something is really wrong again to nekebekere somewhere who is takari gokorega siaebia ochakera chinsemo cyobulindi ochakera chiamate squeeze na mwamata agoitwa oiteru nyomba na inumore eplot kenengiyo keokorwa so who is to blame asengencho ebirengo bya makweli asorongorwa Gusii nigo byakinire kabisa na bagoto ujumbe yaunga byachirege sara what is really happening asengenje we are not assuming everything is okay egero kire gintu getali okay tutumere ujumbe ya wetera SMS number iyo regoroga bwase TV ya ogende gale so mtandao Facebook na tole live na Ndizi TV News Digital abago YouTube na tole na Ndizi TV News na bakonyora sara on Twitter as a fan page ya Facebook onyoro mto Brighton Makoli as a fan page ya Facebook alafu Kratogendera konyore ujumbe yao good morning andonsi asimole kone ndeonsi mogotobwate korwa sense ya Kenya chikaunti chonse merongo ene na isano na ibere Bagusii go bale everywhere ochakera Makindu getumole county ya Kisumu ochakera Anet ole county ya Homa Bay Bifon captain orase county ya Isiolo ndobwate na nomo captain ndokoro kwa Ibrahim Omweri kura chinsemo cha Moyale gale North Eastern na mashabiki to mwenzi Sophie Kemi Motangi good morning and on see ase obere teriki baraza good morning and twakuwa na ile safari ngi yao ni way to Kisumu mono muswat Felicitas Nyanchama good morning Keystone Chari ndoma etenga na orase county ya Nairobi mashabiki to Vansi Keri korachensa macharungai county ya Kajiado team diaspora bako wakilisho no munyakero goita ogoroka reverend sana ogoroka reverend Nere Kennedy Mirieri Cyprian Marube good morning kwani muswati okorokwa Regina Gesare asante kwani honorable Frederick Mititi Labani Onami muswati okorokwa nganere Mary Morara Junitai Jacksons na boygo Salome Mokeira awongora chinsemo cha Arizona to wakangambia mono kirage mashabiki yetu timu kubwa alimokuwa wakilisha Ndizi Mora outside Kenya tunashukuru tunawavulia kofia sana asoko kuendera gutubwati asumuro buli bwensa kebono mami ebuya kabisa mwanyu muri mashabiki yetu onse asema berete igo numuro buri mabo kabisa chosho utanero rasenza mirinde kone kuna mali ukini bijago jeira senjira ya bene anakwene kibina maiga atatu no tore imeye studio asomoro berwensa kyabona mambiri tukuriya Jumanne nigiya ajitariki 10 twekogotebye karuto korusera litko liao atwagotena bona boka tugutoburange tena turaboka na kwigwetherio gikuru ase jirani manyana bona bwakire na twagotene karu ikasense media Facebook asinara na like and share na bogo share sita mreni yao asomoro berwensa kyabona mambia elende badibare abasani ba asense media Facebook abago nyora
barana ya Sara na Brighton na Joshua ndoje ngo babare asomurubiri bw'Ensakia naye ine njere ya moyo gotonia ase mambi ya aboni atari gotoni bobe ko no gotonia ase obuye meta se bugurende Joseph nero anetiwe bari babwato bobe korende ere nyasaye na bwate ekia igo nyasaye na bwate kerenga sore nonyeke ni gakorando kalende omo reverend rende nyasaye no muya otwanjire mete tokoboka singe njomo nene kena bukwar kurara urare ndarania abukwar kurara toboka kiana barmete barara bataraboka basirio gima asinale bikuro bikorwe guboniga ebra to kwanega ekiara kirensa monto ngokware monto mete kirensa monto kwikaro kwa lakini tukuri auritaraiga tenda mema enda zako igobono ne no manju muri kikwaboka kole biya kwaboka ko gwete birukunyo nabo gotenya sana ya ndo seri birukunyo nambali basiri abamu abo asomurubiri to gutomengora yebo asimambi ya aboniga ekarabono tukurarigiri na Sara ekaro tutete semeri ayebiro tumakwenda tuje check yakekaraba mwanju itende tugutome SMS neri sirari kurarigiri igoro ya omubani Elija nabi Elijah nabi Elija rendo ine omubani Elija nagatomire na nyasaye nabono agenda sense meri rende karo murakero chite meto murakero no chite asenseri ya Israel murakero motindi sana Joshua na maide miaka ya jitro na no maide miaka ya jitu murakera eto murakera go ba miaka Kenya kurabere Gusii beno na matukabere eto kolera ebumbi sana ariyo ya jitange ya jite miaka toto nenus mo bani isa Elija gakarote bundo bado bani Elija na Elija ndo ne Elija eja garote burene na agende go ikasense meri asomo swati gitaringe umuswati utabwate muburaka riga bwatu umwana umumura ekereri cyagate bwage ndali na nyasana na mu provideri endagera to nyumete ekeroto tebe na kerenja regoja ningi gojera mpaka bakori banyasai twezigera maguta bona kerenja ya charia gakargote burinde eyom fast kings osome fast king 17 oja kresebeni mpaka 10 isano ne mabu ebukuya nga na wonde azenze meri yebirasi nini ebukwe yarenga erarenga inabaruoti 12 oja kere 12 ari oja kere 16 nere uja kwana mangana bone krosara muruoti oyo aikarinde mubani oyo eyo ere fast kings yabuna bokoro sara oja kere 17 mpaka 18 yabo bone keraikari asomo subati oyo gakare gorora nyasaye konyoro kwaniro musubati oyo kera mukwanne to musubati oyo narende mubani ngochare nyasaye mwedina akora ibintu bya Sara oyo gakara ko madina ya ngendagira ndoseri ndagira musubati ya matete na ya endagira mbwate neyo mwana one ngorosi turi mwana tukwere igombe programmeti yani erina ritukoria abori arengerio moelio kumenya ekiagera mbabwate ndagira bare korosi bari bakwere because usoso mwana oyo Sara aseri jabanyoranete noyo muswadiri gajete kuri gichingo ajete gotenya ekeraja gotenya rinde achikorosi ndagira edibadiga dibiguta biribike ne ndagira ndio yiri jabanyoranete nerija akara madina ya mone uri akamantene ya ebi chinge jinaja gotenya engineering ngwana ndosi ndagira yane tuli ndagira rituku nanda actually nebite argonya gusangire nebite yani ga chande ke tumusubate mpaka no ndi chinko tare konyora igarenga ariko no gusangiriria ebite egera chiko korire ndagira yo mwelyo babwate because sinaro wika kwa lose hope omanyetenga mambi siwezi kutoboa kurende ryogenda togwetere mechando umekata tamaa na liyo konyora nyasaye nabwatu murubiri ugete asobugima bwawe igo nyasaye tumegete umubania Elijah agende nande Elijah nigaje agagende tumusubati uri achikoragira aenda achikoragira gwindagira ndagete osome 12 ase dagika 12 iyo oyunga kyomoku ndori konyonsoma oyunga kyomoku ya mwira neretiga ekarbon nerija motebe tirende na akyondo siri mugali fast kings gosaba rotieri tangani 17 ekero mugano uyu mugimo utakeri konyo chakira verse 8 kolende tiga tutume baka verse 12 tiunga kyomoku ya motebe omokungu elia
naria akamuiraneria akamotebia ekene buna omonene Nyasaye o ale moyo timbu atigento kende kero sirie otatigambwate obosie boisaine orwe oromo ruoka bole ekigancha namaguta masinini okale akale asechuba bono inche nigo ngochore bitebi elinde ndose liendagira asende na asomwanone eliotolie toche tokwe tutigira gwesa tutarenge korandia asemambia boniga korende nari yebiro togoteba ni narende musubati uyu no mwana we mbarenge prepared kwa ekene ndagira babwate yo siku peke yake lakini rende ekero bajete koro ekero osoma mwana uyu ekererisha pancha koroseria musubati uyu oroche igento taitotegerana ostomanya nina musubati uyu nanjete agancha nonyo bwate gentege agancha mangana aliricha motebeti no gwetero manene akamarosiri ndagira akamarosiri akabusikari akamarosiri gose manya akamua agatiga umwana oye akara umuntu atamanyeti that is true faith bono egente kigerina Nyasaye namanyete naki keriora akoregeke yes naboke gokonye miaka yao yonse yes ekero togosomana ekero idolatry mangana ugosarika kwa beta sense meri oibor kwarete tuna hub na Jezebel kwarete binte bikaba bakomera kero kwa Jacob Nyasaye arenge ni gatabu sango gechwara sana ekera ibone yanda mwamu na bakugotiko chandike ekorende gwete aba bani bae nonde ori abwate na bakokonya into togosoma simambia boniga asari yebiro na arina Nyasaye nabwato moroberi bokiremo igo musubadi yo ariko bata eriche ndagira ngokware ya musombo Nyasaye na bari gucha gukwa igonga nonyera matuka bono iga tusiwache ntobaisa gutiga basomba bo monene bagukunenjara asenge Nyasaye ngote bakaringa ki leteni zaka na sadaka galani mwa Bwana ekiagera enyumba yo monene tebwenera tikuborwe ndagira nonyangake ntoibera Nyasaye tomuibere mpaka biribi wenerete bitagwenera tikoibwa igo gwetero kwegena omukungu oyo omoeli oye mwisho wa maneno ni kwamba nigo igama guta ichorete na ndakaonia kandagaka na madeni akamenya buya igo egento korege sinini botambe na kitagote banga wewe tender member nenda zako musubati uri akora maya sericha abo mwana webo nakaboa kabisa kere mbakweti yombanyana ndina makweli igo tokonyana na makweli ekerura akora maya igo nabokonyara Samaria umuya agokonye yone na kitu tutwaro kwegena nande tuigweri ogirio manene endo ngerija musingi tuigweri ogirio manene ekera akorange kabisa na inderende Nyasaye talibwie kogocha mwao chakoranga webono Nyasaye wacha nitende mema Nyasaye na bagocha in all forms Nyasaye na bagocha mna muntu onde bwensiga then yomokorera mabe kumbe umefukuza mibaraka igo muntu onde bwensi let us do good nonye tobwati musubati ulitabwati lakini alifanya mema akaenda zake agasenigwa emyaka yo yonse mbake mbrego amen mate mbake kerembra ya twede ere anyorete nabwate bintu mbake kerembra igo bono nyume mbure taratwa korakora maya igo naboko ba embolia usina boko ba orioko konyo yo uya sana ina yebiro omwajumuri asemambia bono tukurakwa nego twarate bandende na dedina ebukunegana karo tebana ekebis yori ngerekere bosia akekugana namba ndaba egento kereke tutangire erieta ndiri gokwano aseke usine eriri achira lakini mami nije ngotebi kunebwata mangana is a very good book ebuku is a very nice story book is a story book is a literature book yani onye kitabu ngero monda wenete gosoma any version iliyo bwate be King James ebe good news au isoko yasoma bia utaelewa vizuri bia sana kiagarandire sana ko nyoro ikaranste iga gose yosenga ikwarenge gechunikia ujererizo gose kwanyore nyambu ngwete kale bara usikwanyore bintu gete no ne barara ekonga bono muntu kware bonaki nakibono Nyasaye ingi ari gotongere gechuni Nyasaye ingi ari gotongere nyambu maire ndwanya gukora stadium mai nyambu mbe nyambu nero ne bwate zigini bikansi yae usine bwate gasi yae ragore abanya ge kare kuri bichuni gete
bari kutusumbua osonyare gochakoriri konde twatebe tu eriria jana ikorominye eriria chakuru South America likabwa tumuchando meningitis likari komera ase chi wetland yani likari komenya buya ase chi wetlands mona ase mechere gusimekwa lakini tulisema nyasa tuetelia mabata Kenya we are going through a lot and ntotageti nando experience another new challenge lakini timaitena twara ko baintio benanda bo twara ko nyana intio bele bade mechando yae Canada ne bade mechando yae kirasi ne bade mechando yae lakini bono tuko Kenya na Kenya ni mama yetu ntoko nyara kunganya atuami kabisa twenda sensemo ya check mwanjumuri turarire nambara bemo atomire ya SMS chito ekara mashabiki yetu are timu bana kosa team following team chini ya maji na team diaspora bono gendra utoma jujumbe jeni moto tega kimu abokire ayu ande nigari ngari yebiro tukurarire twarate banene naki na intu tokoba aine rija aino mosubadi ori ose no mwana ori mosubadi ori bono nayo manyete konne te turenda sensemeri ya check turarona kimu atomire ya SMS chino asimambi ya boni. All right, asabali mo so TV for the first time asimogo tumira SMS nesimi eregabu ase TV yawo gabo Brighton gichare ko yetebye bani baro bagotabanga nambe yiteri kororekana bya Facebook no tuligalia wa super producer Joshua Uta na tobegetalia tolebuya igona bogo comment gale you can like and you can share and tutumire ekerengere kiao ngoko kwanya bono mambe na kumubeka ase umurubelio team diaspora tutumie ujumbe team hapana kosa tunajua nyinyi mko team chini ya maji asante yabo team chini ya maji na barali ba minto yaba Irino Charo najua unatufuata sana yabo Eric Maobe buna mashabiki yetu yabo Daniel Ontiri bagote bangi Ensakia lazima tunaangalia tuamanya koboko mete barabuchinsa chabo ngoboka toli mapema kidogo igabaralia ba minto mwensi pia yabo Samio Mingo yabo Magati yabo Gichana tunashukuru sana Rosemary Onchari yabo Rosemary yabo Elizabeth Angira Musa Maranga Robert Ochoro na banda bang abali mugutobwatia nino team chini ya maji tunashukuru sana Piamnyoke Facebook Ndizi TV News Digital ndolenga mbarabia babatu tumire ujumbe mashabiki yetu Kegima Teresa Kemto oyakara kwa igule gonkoro chinsema che county ya Muranga yake Irungu Kangata aiga sabali miba mabere na maembe bagende to smile agote ambia mono nyasaya seli tukoli linde tuabokire bya Brighton na Sarah kura Muranga County mbiyamona sana Dismas Okinyi agote it's a bright morning from Igena Itambe Bosamaro count me present with General Gichana asante Saron Tita mbiyamona Petra Mokeira asante kwa niaba yake Honorable Mounda Jeff Papa Antivirus asante kwa niaba yake Brighton Makori asante kwa niaba yake Nsusiri Ruma White Sharon Ogora Etureti ya Gichana Wycliffe Jones Ondieki Honorable Charles Kiganda Vansi Kerry asante Charles Luangau Gato Lucy Bonareri gatia banda bange agotebanga have a blessed and a fantastic day. My condolences to those who have lost their loved ones. Tuko pamoja. Cyprian Marube agotebanga good morning tunashukuru. Good evening over there. Asante ase ukubwati murubulito bwensa kebono mambe yonkuru wa team diaspora. Vansi Kerry nera agoteba good morning sir in Brighton have been away for 2 days. Really? Where have you been? Agotebanga I am back. Welcome back. Welcome back. Karibu mogeni. Agoteba missed you a lot. We missed you too. From Rongai as usual. I'm tuned in with my mom Eunice Kemto, Dr. Shanice Mura, Sela Kerubo Bosiboli, Mil Karioba, Motangi, Mahewa, Sweet Banana, Elvin Mamake, Sheila, Yangares Edna, Joystina, Kerush, Nzumi Kraidro, Okinye Dismas, Ezra Osiemo, Andoroman, Orucho Senior, Jazi Deyo Odi Manyinza and all Ensakia fans have a blessed day. Na karamnyoki yake there's so many. Nda SSMA mtandao ozega. Either SMS, either ona kwa akili yangu nda sema kwenda kuliri chao. Sasa ndio anyora from Bogita asubuhi njema kwa Pastor Gilbert, Giristoba wa Nyamage, Onyango kwa Mr. Manyara, Daniel Bosire, Samuel Oyego, William Mekenya, John Obiri, Mama Stengo, Davini wa Kyoga na wanwote wa Greo. Mbiyamano sema mbiyamano insanali anyora. Tuenda katuko ujusio na ara wadana April 13 verse 2 do not forget to entertain strangers
for by so doing so some people have entertained angels without knowing. Yo kwaro dende na bagani bari bagoje konyora na nigo bara maraika. Bwakire abarari ba Ndizi TV omonene Nyasaye bwanchire obomoyo bwaito. Tobe to kumwakera buya ngaki ende ngaki ende yonzi tumusabe ato nyuire Nyasaye nere entamero yaito ense yesara Brighton na Joshua kora amaya aya konyara ayande tigera abande asingenjo na tuetogia buire onzi ni kaspure na tuetogia kabisa na bako nampoza kabisa ebine tutigere abande otena Easter holiday is over. Let us continue over with our day routine oyago kuna rogo crazy kurujise mojiri chabo gusero raganga oteba no alime yomroberio asemambi ya aboni enda otobwati asenjera ya bene asemambi ya aboni kabisa. Eric Momanyi osoro mesonya kwa ensomire korua keumbu ditaro niko ndani Mishaeli Kerubo adena good morning niko ndani kabisa. Dani Ogaro adena watching live from Menyingwa nara adena Magi watching live from Enduma Mama Kariga adena good morning no alime yumrobeli abunga tia mashabiki ali andate kutuma SMS yabo asemambi ya aboni. Asante sana Keisto Nchari rishabiki reto ako Nairobi Embakasi ogendrete kubwatia umurobeli obwensa Kiocharo William awatebanga sensi Kisii niko tuned. Charles Luanga Ugato mwalimu asante sana awatebanga na ole meno murugi Jacqueline kwa mboka awatebanga si banduke Takida Kopa awateba count me in Olentiti Boniface Ondari nera awatebanga watching from South Mogrango Kiorina with Ruben Ondari George Morara Robert Miruka Ogara Oigo Joseph Sarara Tabita Masese Mary Nyaboke Benson Ondari Kevin Ondari Evans Ondari Duke Ondari Damaris Ondari Wilta Mongare Rose Morara Philip Osoro Victor Sabons Magoto Evans Osoro asante Jared Orure Matureti Koronya Chichikemera awatebanoale mi Makindu Getuma sante korwa county ya Kisuma awatebanga na babwatire bya moyo mtosara Daktari Henry Ochoki korwa Kisii County Nooleme David Nyamanga watching you live from Namibia. Keep it up. Asante sana naende karibu sana Michelle Kerubonere Nooleme Eric Momanyi Osoro oyonkwa yesoma Mama Kerigani ulisoma Lucas Isabo kiagoteba good morning my darling. Helen Maranga from Nyantira Primary School. Agotebanga Noaleme agokwane momoromo abo Gilbert and his wife Agnes. Say hi to my daughters Joy and Precious from Nyantira Primary School. Mama abo kuruko Margaret Osoro from Nyantira. Sante sana. Nama Dolphin Mora Nyantira. Okay. Dolphin Mora gotebanga good morning Sarah and Brighton. It is another new day, new morning. Our loving God has blessed us with being alive. Let's praise and worship him because he deserves. Without him we are nothing. May I wish a bright morning day oyakuru kwa Dolphin Mora aline tonde kinae na korol baba kurwa Saudia ga kyomo ikomo be ochire ense ya ito tigato sabe mono ogo kwa beire too much oyo line tonde ki kurwa chinse mocha Saudia. Asante sana baba kurwa Middle East to watebanga mbia mono kiragene likia yaro liboli tuabolia. Yes agotama kweli abeire too much mo ikomo be no gendete gutara. Nkwaso meya Makindu Getuma yes from Kisumu ate abaigoro yamangana yamarimo no nera otebana rekero libodi to bodina nkiro jama kweli abairera mange abantu ngoitana bara abande kwengenta bale ebitu byabeire nindo jina Makindu Getuma then number 1 namangana yamaremo number 2 amarwa abeire amange Gusii yaito abagambi nigo bakwegwa kibese bamanya gotwara ebibuyu bita bwa dikende batomagoja as a DCI abagambi basaririe abantu baito oyakogera Makindu Getuma bagambis it could be tari bonzi rende lakini nenda tena abalende karaba kwatira marwa bakaruko beka maje batomagoji polisi amarurende nande moje muri toko bordina inkiro kwirira
ebinte bigokorekana asorogongorwa usi abantu ngwengenda bare abantu bande baitirwe emebere yatokire gonya gotoka chichaime kono ense yaereye dukiri chingoboyeka genda gututumira uchumbe yao wetira se number 0792192834 inera gutonyora ase studio ase mambi yabonika boyeka sense mo mitandao Facebook gutonyore Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube na gutonyora Ndizi TV News abuna sense mereji platform ko gutaka konyora ase Facebook unyora buna Brighton Makoli. Yoko kutaka kukonyora medina noro. Sara on tita. Biasa. Biamono asante Edwin Mwengana korwa chinsa Machakajiado County na no ulime kabisa. Tunashukuru sana mashabiki aso gutomachi ujumbe. This means nga ntoli ntutweka batatowiga kolende ntobwate that coexisting between us kiagera Ensakia rende karto korosera litiko lazima tukae watu tuna bond. Thank you so much aso gutomachi ujumbe. Si rahisi. Tari raisi boy gondro jino mugabana be kaunti ya Kisii Paul Simbarati kuri rero ngokwanira arabariki bamangana osengo kwanira inyomba cy'uburari buna Ndizi TV inyomba jinde anayigoro yobokorari asinye gitari ya Kisii tingande barostro anena sensemeli ye model aliya sengendo ya majemangana majigo kwaneka aliya gere ya mateyemo yarira bune ya ikanyoro umubere bwo muiri obababe gitaria niga akabwate magoti gosama kode kurwa somubere boyo metenkendo kero mubero chetali igere expected buna umubero ogachubuya preserved mpaka karo moja kuoi onyagosiro ino mochiko moyani asinja kile familia ye kero yegeto iko yanyoreta makumia ndu arara manganayo lakini bona lyo mugabana uchukonya beka teneni tukanyitumanyena injao chukwana abante baraje bagenda kantamanye lakini dende na gekarebo na mangana mabesana bate tran estimate alengo ikaira dende mubero gosareka lakini ndo mugabana bwe county ya Kisii yon 045 ngwadresi yari kudaga chinsa ibere cyabona mambya tumanyena ngakya ukwande gero bokorari kwenya gitari eri anena sensa men nabara kwande chenda liya samangana afya ase county ya Kisii rero kito kwanda mangana afya ndotagena no ene kero monta asirire nere urendwa mbakekera ochukwe ugachubuya mbakekera mubero oyo chukweni mete mumebere tebanga estima yalengo kissing teaching and referral tebwati backup bono ne mangana renge bona kitotete nakitotete gavana address by the way asema kwamba nini ilifanyika iko ntobe to kubwatiri ngane ye kero muri gito captain 001 demo Steven ngagirite bono ongeire goja sensa Mary atubwatiri ngane. All right biamono sana ayuna rotogo takatwara kumanyia abuna nararia yagende tokore barachale you can tell us so that tuabwati gentonyo kali mutichale you can also tell us yabo Vincent Maina gali sugubo chinsemo chanya cheki mwato tebya twatebani as much as twatebani ni vizuri na nyinyi mnatufahamisha egere twagendera kumanyana biamono ase chujumbe chino kero chiko na gocha nto chirigererie kurende section of them usichinge cyabo twekire guchirigereria gaiga ase studio na ndem biamono ase bali mwensi mwende to kurigereria live wetera Facebook nindoche Vansi Kerry asante sana nindoche Cyprian Marubi asante sana nindoche Keystone Chari abambali bagenda tugotubwatia online wako pamoja na sisi asante sana wia sana toenda sasa mwende ndio studio Joshua afanye fenya najua atoira sinza moja madukani ngito kwirina bana tokote biareri arasa magazeti yeri tukolera to gotubwatia tosuka customers konyegara kurwa TV yao erero Ndizi TV obwansumo gusi umoroberio Ensakia bono mambi Ndizi TV ubwansu bw'umugusi twayichanire koralia ogokwa kwa Linet Nyaboke Mwebi mwana o Nyagusira Johnson Mwebi Omoro no mungina Bathsheba Bwari Mwebi
musubati mwabo nyagusira Gideon, Florence, Anna, Jared, Alice, nyagusira Josephine, Tom, Edina na Omoro. Mba mwabo Priska, Momanyi, David, Karen, Julius, nyagusira Bosiboli, nyagusira Elijah, Jared, Josephine, Mboya, Kwambuka, Simon, Alevi, Jared, Gisairo, Richard, Florence, Pastor Momanyi, Joshua, Nora, Tom, Bob, Haddison, Josephine, Protas, William, amunabande. Nigaru muigwa gucyase nyagusira Magare, nyagusira Mboga, nyagusira Umariba, nyagusira Undari, nyagusira Mumbo, omwalimu Gilbert Gichana, Kwambuka, Nyanchama, nyagusira Mura, nyagusira Jen, Mukeira, Agnes, Nyina Moke, Bosibori, Ann, Sabina, Joseph, Pius, Vivian, David, Brenda, Joan, Joy, Joash, John, Leila, Ibrahim, Rehema, nyagusira Cliff, Martin, Tony, Johnny, Sharon, Brian, Bridget, nyagusira Rhoda, Mora, Lewis, Junior, Diana, Clinton, Bush, Wendy, Carlos, Josephine, Nyamboto, Michelle, Prince Melvin Matundura, Lydia, Sunday, amunabande. Abakoyoye ngamuna Esther, Eunice, Jeremiah Oiko, James Oiko, William Oiko, Rebecca, Mary, Nancy, Ann Mokeira, Lydia, William, Moses Wabwire, amuna Dr. Otundo. Nkolera ya Mr. and Mrs. Michoki Oirere. Oko eni wakwaye ni gukora belitukule Jumatano kitariki 12 cy'umutinyukane umwaka w'2023 ali ensemo ya Mosocho Nyamatuta. Asibali bonsi banyorurwe n'ugwakwa kubwotekana n'ugusiririrwa n'uyu mwabo nigo twarure enkora yeito. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County.
Duka letu kuu liko mjini Kisii, kando na ghorofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokim Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Esimi yao nebwatu muchando na nigo itakiri koroiswa gose kobekwe bintebia iliyegenderere gokobokorerie gose aye numero isia bwejisimi na nigo tagete asokore bintebio iliyochigo tume akoroisia eduka ya No Limit Phone Spares and Tools yeri miyumu chukisi nigo bakurwa koryo bobwonsi mpabwate bintobuna soldering gun, electric cutting glue machine, multimeter, soldering paste, rework, battery connectors, SIM slots, camera lenses, fingerprints, fiber connectors, charging ports, charging flags, power switches, touch screens, complete LCDs, LCD pins, chiriechinke, eche medium, na bwego chirichinene. SIM card pins ejectors, chassis, back covers, gose leads, chispika, looping wire, na tweezers. Nigo babwate chiduka ibere, imeyomo chobo songo, eyemo nigere asamagacho, Ahuru Plaza, neyende, ekabange na tea room, opposite Uhuru Plaza, asamange, akira mainesimi, asenamba, enoti sano na ibere kianda, isane yemo, enoti sano na eyemo enoti, gose, umwakere jane tesimi, asenamba, enoti sano na ibere isano nemo, isano na isato enoti, kianda enoti. No Limit Phone Spares and Tools. Esukuru yokwegelya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukora yubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Voy baron Joshua ngorwa sense me ndi studio kwene kwinora korete ira sense moyo bonjeri to manya ito kwa driving ito kwa chukore binto o Joshua uta to tene turi batatu o Joshua uta kabisa akwene kine bia gochira senjira ya bena na bia gochira go lakini mosuko to moleta to moleta somoro bibi bwato ke yes igo bono ego Joshua rende asenjira ya bene Joshua na cha general rekana gara kini korrekana la sibra kwa mchinde Joshua rende lakini nere ogoto ere kuna chibije jitu cha tu baterbia to fama je SMS birisa to atwenda sensemo ya magaseto ko tena rali aeropolito asemambi ya boni oto garia busara na gobwate babo kefini movie meta marita nara kwa matiti sana ni mbwate rega Thomas Sabo kia whatever well represented from the Great South. We wish
I wish to my family members murugyo kwa Jacqueline Machoka kwa Kisii School kwani Principal Fred Mogaka agoteba Gradual Nyamecho Primary School Kenyanya Flavor Kerubo agoteba Happy Tuesday and agoteba nga Brighton brother Brighton and Sarah please greet your colleagues who were at the wedding ceremony at Riruta East SDA Church and Ndizi TV show in opinion polls ndio best kuliko zote. Keep it up. Hakuna ingine tena. Asante sana Thomas Saboke. Zakari Makoli Moginda agoteba watching live from Bobasi Nyamarumana Betty Ndimbu Silvanus Omoro Freddy Nyandieka Musima Nasibo Dima Victor Omondo Matiangyo Mondo bila kumsahau Momanyi Ben na Joshua Onsongo Kelvin Mohovi good morning brother all the way from Masinyenze Kolomani county ya Kakamega tunashukuru zaidi bia kabisa mbia mwana superman tutuma nara odara Dalvin kutoka Dubai out there bana no alime yomorbe nara nero tumete ya ebo tukake agadana please I need to talk to you by morning hours oyo na tumete nere hai de na de ko na Ndizi TV ko rabono mambia dimedi kinere yongo ndokoli gito krore na ki bregarigi kwa bwate ase mambi ya aboni kera masabgito na mange mure yobona into tokona kina mwenzi mwasoire aseri boa elimo senjira ya bene richiko negendo kengenjo kolende chinza chinde enkweba tule Gusii yaito abantu bakorire amabe na kogendera gutwara public participation elinde tonyore batuare public participation de tonyore obonchoreri erate tena na mangana ya ko tuko nyona public participation na batugo kora amangana ya gendete ko korekana asoro ngorwa Gusii abantu bakure bane gwengenta bare abande ngakiga nakiro to nakiro ko borana inkiro chekebe ingitarabe kuya ase asoro ngorwa Gusii. Asante Esther Muraba bakuro chinsema chia ugembo Yoneli shabikire ito na mbe manero kuwakilisha kurugemba ali asante baba agotebanga Ensakia mimi sibando kangi yani naonde mbakomo ali asante asokuendera gutubwatia gwetirasi asumurubile bwenza kyabana mambe tunashukuru oyo ngirisi arogo yo mendese mesi yo yate na dichiko negendo kengenjo kolende chinza chinde nkweba tore adana Gusii yaito abantu ntogi kerie amabe na kogendera gotwara public participation elinde tonyore obonchoreri public participation na bego tokonya toteba ninda yayo meta bora public participation na botokonya na jiforum gitu toteba na yaya ntwara na maendeleo ya wanaume meta maendeleo ya wanawake na ya kabiri kale lakini bono maendeleo ya wanaume yacha egokonya aba saja ebirengere mena tware ebirusara lakini nabone ngendo kirikebe nabo muntu mete tonyora nabo mete tonyorane nabo togoshia otena gose muntu kitanjande tegento tegyanjandiriga bode mugete nagore mete musaja nabo koinone chibes obeti none million yoyi ona osinyo option tago de mokae kaga komate moka mobona ki ichareli ingi waje tukubegera chibes ona muntu kokorale tokana sese mema magazeti toenda sa magazeti asante sana Bismarck mokwana akoro kurwa kurwa getembe Nubia naye no ulimi no murugio go Sharon no mwana Eugene agotebanga mpaka mwisho tunashukuru bia sana toenda sese mema magazeti to chuti to maina na ria gendrete kwa guburita siti kule lero ekero botambe ngotware gazeti ya The Standard na incheni ngotware gazeti at the Daily Nation si gazeti ya The Standard lingana liroborito ndirina Ruto is big test to fix economy lies in loans yani ngaki bono economy ya Kenya osomra ibwenze ngaki bono hata kiri ku fix economy ya bunekire ya sarekire ya tandokire asense ya ito ya Kenya bono umuraibwenze nabo aligeretia mangana makongusano isikorore bicha na bebekire abuona East Blues yani na binte bikongusana serikali ya Kenya kwanza ibono bya musongerere umuraibwenze anenena economy nigere asenmez broken civil service ngakemerobere bandu barakanwe meremo ngakijiba sigurani ya serikali njio guikabone ekera economic crisis yarekande asense yeto ya Kenya yabwadirense yarire emeri mbaka bona bakoli meremo bata la kanwa ayunto jwenera sobogare asebeji ya gatano mega city ne ya The Standard boige pechi yentanga nemor gdena ngaki boda bono banyarire bakobori igoro ya oyo mobo olyo nyaraka go sirio
obogima bwaye bonekero bathena itachieti koba osebatichieti kumanya ngikirite umunyakirwo uliobo oyo mogosiri obogima bwaye bono nigo barachkurangeri okorobekana ase ense ito ya Kenya countrywide igo gochikorangeri okorobekana abo neritiko ligoro oyiwiris mugambi oyibono onyadire kagoteba boigo na mbachiko korobekana no mosauri umunyakirwo boda aliachuka Olia zenze meri ya ajuka nigo bono anyara kago siro ngwaye ikatoro jeno mo wasiri bobole ni bweme kidure kindiki na to medege kozi kyabanyanyimbo ko robotuki rende bali bakora mangana ya banyare bakobwatwa ekerondo jibona bamba boda batena dasi batujo korobekana etonyore aki ya ito nindo jena mangana by Batson talks nigo bono agenda gotwara liberera litinde kero ababunge bagojikwira nerebikaro byabo as ebunge boigo ekarotoro jena obomubori bwa Kenya kwanza bokorawa no muraibwenze hamwe na parliamentary group nigo bagochikumerana erinde bachikukwanira amange ngakibagochi ngorene timu eliende ya Asmira moja mbachorete ababotane bali bagochikoba gose abantu batano babere pero tegochikoba ne chinkwana na bakanya kwanza kuri rero na Kenya kwanza bachikumerana erinde barore gose mbachora abantabu ekero ekagerena na baromba chikutwara omosagano yo boigo aswe azbechiga nindoje akode adena from Madam Boss to Miss Moshi in style bono koranere mbanyorete amangana abo sembanya teba kubotana abo litku ligoro asumo igole ngomo tindi kabisa akote ngonya gotengara abu no mosajo yo sense meyo bako tenge bijana boko rende akina mangana yintu yonyora se beji ya gatatu kaseti ya The Standard korenga na Sara ndoje naro amolekeire iga asikaseti ya The Standard. All right, asante sana kwa gazeti ya The Standard akode from boss lady to Mrs. Omosh na bwatane tugwe nyangi bono it was a very colorful wedding ndo wense na bagutakanera akole nyangi bineyo kerende tunashukuru na tunamuombea mazuri enyari ko bage kugenderera ase gazeti ya The Daily Nation ndo chengane mwamuneri nga abakoli mirimo beserikali ebe abechi county abe serikali anene mbaraka no misara yabe mutienyi ogatatu kora no muri kubega gazeti abatanga bono thousands of government employees nigo baruro kogosanga nigo bawuche gutika kwende mirimo elibabetererie kiganche kenene gya serikali gose National Treasury enyara ko bage kubwatuka emisara yabo nigo yabeire kegoteneniwa gosege ko ba delayed asige kimitinye 3 bandi mbaranyora ngimitinye 3 gochimagega chinga kibono President Ruto's administration again rete go face yobo kongwe chibesa igore twaro chitira sharia samusete ige kigancha tokanyora nga shilingi 10 cyobe cyari gotonya kurumeneke funguo igobono abakoli mirimo be serikali kolengana ne gazeti ngane mwamunelinga pay strike looms in public service igobo kongumborororo abandi nigo bagende holiday ya Easter batabwati kende mubuko no nyachinga kiserikali chichi county achiro chikali kulira ngachi yakiro very hard nigo babwatu muchando monene ayuna arairo bolito asipeji ntangani ayuno chwesomera asipeji ya 5 na limo ne page ya 5 na kabere wegengane iro bolito nelinga will this be the turning point gatia Dr. Ruto na Raila Odinga nyora ngali tukolera lero muraibwense na chikochea a crucial meeting asabu mabwaye wazimilo wa Kenya kwanza achikochora babunge bali bauche kuwakilishenga na chinkwana chia bipartisan talks kwa ene kinga banyali kwa bago tegere birubia azimio moja wan Kenya bono mintata be gazeti ya The Standard azimio tayari bachorira babunge batano na babere bauche wakilisha chinkwana echo chingaki Dr. Ruto nere akagere ngekero bago ikaransa lero nekero kenna warachole bali bagucha kuwakilisha aba babere kolengana no muri gazeti na kwanete nkwana ya Raila ne nkwana ya Dr. Ruto ekero moraibwense asingerete gotebanga we cannot hold talks outside the law ndogo kwana chinkwana chirisi koeli chiko naende nakiata vile this is why akwala wa babunge banyara ko abakora chinkwana wetera bipartisan na the other colleagues vazimilo moja wan Kenya abo igora Raila Odinga nera gotebanga ntwanchira nete a balanced process
yogo spearhead chinkwana atie chinseme chibere igobono ababonsi mbanjira netenga ababunga ubanyala ko baba kuriya lichibu wetera senjira ya bipartisan talks waigo engana ya gatatu mini page ya gatatu ne chikomulekeranga na ki the in history ense ya Kenya ose history in the making as Kenya's Taifa 1 satellite goes live inyoranga ntu okwane tange chiwikibiri cha itrenga ense ya Kenya nkolonchi ya lenge satellite intangani to the space for the first time yariko ba sponsored nechinse cha maiko igobona ngochira ko ba ngochira ko enda live litukoli lero ando mwanchu mulire ndonsia soli you can follow the launch on social media ntoike page ya gatatu ngotebi social media elie ngochikobwatyo ko launch wa kwa the first satellite in Kenya history waigangana nera yogo ichani mtu Brighton no mwanchu muligereria ere page 11 mulikirete ngana ki armed bandits vasto metie nyagitari na ko release patient in a daring 2 AM incident ndochikolera na ki armed bandits vaso etasi nyagitari na kuigorera barwaire ange saa 8 chia mambi gose saa 8 chia butuku na tuwoteba waiganse moyo bachanu tatigire magega inyorango bachanu na bukire gento ambo mulikerega nga umurobelioli bwa health plan ya borko be secondary nyoranga lito bataba abageni kuro busongo hospital mba kwanirete plan nera borkiwa babikira somurobeli bwo konyoro bugwenya wono murobeli ojo nigole obwate risk yogo chago collapse due to funding and logistical challenges yene report ya parliamentary report kuorokia boigo ayonto chiko ya ligeria boigo na gukorere page ikomi mto Brighton no mwanchu muligeria nile muligerete ngana kibono when children born out of wedlock fight for property ani abana bali banyoli siko yenyuomo na ubakale kurwanirira enibo ya Bible gosiba kurwana the first families na ende kolenga no mulikibega gazeti agotebanga bana bekero bakurwanira mali ya Bible nigo konyorangi kigambiro is backing them for the quest for inheritance and bagokonye kanone kigambiro giko babwatisia oikabanyora oboene bwabo ayonto yaligelia sepeje komi gazeti ya The Daily Nation nara yo asebono ase gazeti ya The Daily Nation omanyu muri nara yo to ende to kumurekera keraje bandit Uganda cha Rusia banto nyagitari ingu isa bandit medenye nanya gwera nirigumba kaboniga nande endiro divine bandit ningo lakini inge bandit korenga naisa bandit ningo bandit no montori obwate illegal firearm omayete gutumeke bunduki naende n'abantu nkoranga sio binadamu kwa sababu kazi yao ni kuua na kuiba so these are dangerous armed bandits and ni watu wanatumia bunduki bandit is a bandit mete serikali korenga nanje traje to bandit ni olio because bandit ekare kwa na gitari yari usia abantu abayarusi tio mete gorengana mugaro ingo nyosomatori to detail mbali okorana bantaba mbali banyorete chingoma ekero bose bari kurutena na masasi iga basani abantu ba embaro iga abantu bayigrescue na abantu babo bandit jamwabo fellow bandits abasigali mbali ngingo somoro mugano yo ingo nyosomande mpaka abasigali mbali ndenya gitayi lakini bakengero ni bandit yes who is a bandit ngono de akitana na zika zeti yana ya the standard karo ikiase beja to ne rigoro yedi tukoria ngadi nene ya akode karbono nere atebedena yes I do ekera dedena yes I do ekero bono anyorete umwanjo siba korete nyangi no mwanjo te osoma ayore asebeji ya gato te beja kane neri igoro ye amate ya John Kienis yo kabeire ex minister jinga gichama eganene egero ngaki ya moyo nyate ka gusiro gumwa ya sama tukamagega aso mwako 2015 kolende we kabono family ya egose amate ya ni gegenderete kurwanira amali omwabuso ya tigete ata 13 billion ebone familia yendoje ekabwate abasubati okorana musajo na bwata abasubati abangake na barange batano bono bonsi okora kilomita 3 tukonyora egetali ndoja banya na first house mpaka fourth house ekerojo musubati mutangani abwata abana star oyo kabira gatwara abana batano oyo gatata gatwara abana babere oyo bwo moeri agatwara abana omwana oyomo
igo bona abonsi iga bana 14 barabe 6 plus 5 plus 11 plus 3 igo nabwa igo nabata bana bona abonsi abasubati abe batete tena ya onde de yugo tigusko aseke ginga sasa maria yu magano ne boko soma se beja gatano beja kane na gatano maya gwesomera asi ubugale ase beja gatano mo ne rimurege de nabono nigere litmus test aze umurai bwenze Dr. William Ruto onyorere nde ntu asometa mangana litmus test na keko change kara gete uze buru bono nigo ya bere litmus test gojia se mangana arudo sense media political and economic crisis asebono ya wasandi gose ya beire omosigo asense ya Kenya bejata no kabere niri murigete na bono amangana ye korobekana na mangana naro kero parliament go risiu muri tukura lero nara go kwane rumono ase parliament aba gondo je ase beji yine murigete na ngaki bono aba 9G usaba menya sense media ya Nairobi Arambe Estate situkura baene gatina ba sambire chinyomba asenze mujerenge mbarabale ne bara anekero de abuna chinyombe ji nigo chiagaje tu ase asabantu bagweta igo barabata encouragement nigo yakora tu nande baromba gwanjira nyombe chiagaje asenseme ikone ke korwegyo no Mospidi Jackson Sang oyu kayore debut Ospidi Jackson Sang oyu igeta asenseme yo na abantu miete Mario Kyokurushe Mariga iriko seberani abamenya barenge gusamba ibibande byo asiditko ulia igoro boiga sense meri ya tarakaniti ni gobona aba family na abamate n'abasani bandete guichanira igoro yogo kwa boda association chair oyo Willis Mugambi oyo nyataka konyara makweri aya asenjira yobo tuzukanu asebo tuki bono bwajaki umuswadi ozomuruyi unyagosira Christian Munde ni gobona ajandete ngane ya tana mwakone konye ni gale sire nene bono okure ngochiko nkonya asemiroberio yakira lituko ayo rogo ya soma sebeja tano atekero bono abana boda bateruna obwene mburigo chikwe bwene bwa Willis na mburigo chikwene kiwa nigiyo chikwere na wikaba chikokora okurobekana asenze ya Kenya tingura tigera brand asante epeji ya kabere ase gazeti ya The Daily Nation nige kworokia nga teachers have failed learners on sanitation parents charge igobona okoranga baiboli bono bagotebanga abai abarokiwa osa aborokia ba failed kworokeria aboroki weigoro yoko yobo chenu abachenu na bukeregento nakimugwane to gwesibi bijano eno mubero metanto bane mbara batamete gwesibi mubera wesiarira machiga igo sokire korwa there is much more than wesiarira match abachenu no bwama na kabisa ntoje tola ngiri panyagitari ga kwanza abanyagitari beli tukolia lero nigo bachigu twegerio bochenu bwa maino mweona mtu umeona mtu ananukisha mdomo mpaka unashanga Anduani naro nabagusuwa maino but still kuna ile harufu ama hata haoshi meno ama hata akiosha meno hajui vizuri vile mtu anaosha meno maito naro kubeke brush igo osikituiga casualiga ukorogenda ama ino byo gwesiki omuntu bagwesiki meno up to 8 minutes agusikia maino. We will see about that. Marwerekia maina agutuara na kitora lenda maina ito korua abana barabake. So today we are going to look at dental hygiene igoro ya maino ne menu ya ito so that into kobero muchando abantu balito sinyene na barabua ekero tugukwana igo bano bacheno bwamana nyorere gazeti yoligereria asepeji akabere orenga naki amanganare epeji ya gatatu ni mulekeretenga naki Kenya igo chiko launch a satellite manyakane tenga Taifa 1 satellite yeko genda live no wetra sobokonyi wa Falcon 9 rocket yugo chako lifted off today ne company ya Vandenberg Space Force based in California, United States of America at around saa 3 chabono mambento tebinga ayegana boko ya nyora live on social media ekerobono aba science gosaba engineer korwa se space ya Kenya Agency Technical Team bagucha ko monitor na ke mission yego cheko koleka litikulia lero korwa se chi headquarter cha Nairobi amo nechinse mo cha Malindi Space Station Kenya nguchere kuimokie milestone yogo tume satellite go che space ayona magendero technology na mangana yobo engineer igobano machumuli
na bagwasomera omugano yo asenjera yubekira no asepeji ya 3 page ya 4 ni molgerete nga all eyes on Ruto as Kenya Kwanza meets over talks igonyora nga Kenya Kwanza ngumira na balirero rumuraibwense bachikuligiria na kibago chakochora babunge babacho wakilisha chinkwana cha bipartisan amaisonsi ipini ga muligiritie omuraibwense banks scramble to get bite of billion shilling judiciary deal mwancho muligirira kirigento bono karatogorera chibesa even banks abarobongo na korira bale nyorangense ya Kenya nigebwatali kabeso guchia seloko lenders kwa igwetenga na bubakora kanu na kimeshahara y'abakora imirimo yaratibanire kona bagosomorore ngana ki ense ya Kenya gendrete gutwara bakongu ekerego chamangana yechibesa government staff to down tools overpay amid of looming crisis ngana nere yu wimbo ni ule wembe ni ule bakolimero mbono bagoteba nga ngochi bali gutige mirimo asengencho anyimitinya tatongwanya kwa ebesa yawo kwadrete mirimo. Then what is the need for working? You work so that onyo achibesa chigo sustain na romo ganogete abakolimero mokoro ase county ya Kisii ajui tabu atikende gyonzi yani mwancho mulirere na mangana makong enyorero na kibakare ko gosoreri egere batiye mirimo ayondo chenga naro airobolto ikasepeje ya 5 na kabere gazeti ya The Daily Nation mwancho bolito sio mia sense mirindi studio to kwirana ntoko tebi makandere te katoko manya bagendo bitu ngabekire ningo tebi na ngaki suspected a love triangle yanya dige koirero bugima we deputy principal soro Gusii boigo ningo tebina ase mojeri ya Kisii yiga bana ujukwana ritikorera kenta kirko boli mebere 121 bane bade mebere 121 ayu na ara sense memo gasidi atore ka sense me studio kwera na tore to tebani na ya ndeta ko basi gasidi ya Daily Nation na ne gasidi ya The Standard ate mare ningo chuteria keigo ne kare kare gukwana na kika shagwa abekide meroberio yo komonintara ira magoro kwera na tore ko sense merende yes studio Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio bwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwenso bw'Gusii nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorwa Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo tore nekerenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV ubwensu bw'Gusii ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri otagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania nechi shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ugukina kwa maguri yebinto ase chichiro
okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase kiciro cyito ebintu ebiya byasera ase kiciro cyito nabo igo tugutarira ki county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tukurigereria naki obonjereria bagendete gukorekana ase kiciro ebi negati yebinke biria urachikwe manya na gukwanira asumurubrio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase chinse kiri cheisiko nakibagendete gukora obonjereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebintu ku chinse kiri cheisiko nagutekeraga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia ime ya Ndizi TV ense yobonjoreria Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Mwana mwanju muri Ndizi TV na rekrutuira sintundende ya kabere tutete gukora sema ya magazeti erinde to abageni withuri bagekyare kuragense ya mone nusu igo twachakira umuroberio wa afya amatode na wealth is healthy. Wealth is not healthy. Lakini health is wealthy. Isikujanganya asubuhi leo. Right, mwanju murigeria tutumire chujumbe chia otogendere kurigeria torore ngambara bia bamore asumurubiri bono mambia twara tari na inukuru saa 12 twatemire mbaka bono chia tigere chideke ikomiga tumanya kumera nabageni baitu belituko lia rero inyuranga hii ni Jumanne ya afya elituko lia nkyo yo mtona yuga komonyaga nga a boy child amewachwa nyuma sana mavikundi munatambua sana girl child kwa nini ambingo nyara toromogene arata tebinga ti milestone nchire chechi chia kirubune nchire meyo konyoro mwana momora ekogera buna riri twachage tumuroberio abasacha no bagwikura muno tia torore mambi torore na magani tukaranyo ri bagata kuja kesho turakwana na ngikia berobe igana abaitetwe no mosaju itetu bari bwengende no mosaja bwengende bone ndubinde via sarigire onende tigatorore na ingige koba twira na sese ba magazeti ya sebeji ya 10 oseka rombate gazeti ya Standard na nchiri ngombate gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya 10 ase edagika iga tumanya kumenya ko chia semero biriende ni elibuna ase county ya Kisii ase Kisii tuchingana rifaro ostomogi yone moja riri ngendu nigo bono emebere yecho irororo kolengana no muri kibuga city abuna capacity ya moja riri nigere 21 bodies kolende nigewate wetania mebere emeyamo igewate 121 no wonder igewate 121 iyo nigo congestion era sense meyo ekere mebere nebono muri kibuga city amuregere na temanyiri banyene mbamanyeti ekere tato era tajina basigari cases ayo taiwa somera nigara sebeji ya ya 10 kuri ndo mugabana ntwate bibuna nkwendaro gikoraga ense chinse bitu jabono mambia akwanira mangana ayo amona mange ayo arengete asunya gitari eyo wetera asengendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital aria asomoji obosongo eba nidoje amangana afya ase county ya Kiambu na namurekeire na ki understaffing ekarego irera mna ebirengo byachenu kwira na insasense meri ya Kiambu asense mende ni murekerete osengo murekera sara gaiga ne lina amokonyi se deputy principal ni gobono anyoreta makweli yaye abo litkurigorase county boigo ya Kisii ekero muri kweset amurekerete osakwanda somo wekenya muri na deputy principal killed in suspected love triangle korekana rende na Thomas Ndege nigo anyoreta makweli yaye asi hotelie yemo ekero montage da sense meya mos karaje sense meyo na komwatag na komobetomo yo asense meyo igobono baotana mbalingiro musubati gete onenge famisti asensemo ya marani ke amangana amakongwara ihona bo somera mugano yo montere naraire no ryo morality baotana nabige tubiara lena bara ikigo asikambero 24 hours rende ngoikiware rero aitabe gusakane why do you kill why
Mwanchumo igereria magana makongu sana antolero baremire antolero baremire sana yani goito umuntu is like kuchinja tukuko as simple as koite ngoko omugano igono rasi gaseti ya the standard nande gono ngokora korwa sensema ya alright na inche nganchere asepeja gatano nalimo ndoche ng'ababunge ababunge in both houses US Senate na national na ebunge nene niko bale kurwana kabisa talio kurwana chisegi kolende walikuwa wanapigana kwa maneno asingenchonga uchumi nigere konkigima MPs were fighting over economy in both houses waigo mwanchumuligereria ekyombegyo kubalika abalimu Teacher Service Commission nigo as a list nige kuorokia nga shortage of teachers is among its biggest challenge in a report obokebwa abalimu na bo orumuchando munene asikyombekyo kubalika abalimu Teacher Service Commission nkolire ngana egukwanira igoro yestima my stima of late nanyo tomotoka complain kumbe it is true why token amount is going up but the units is reducing montante ita kubeka 200 nyora unit 4 naboyo 4 wana muri kubeka zeti yakotebanga umuntu kubeka 1000 akonye niga kanyora unit 35.8 lakini bono niga kanyora 31 units hono ntokuma yangi kyabere ko muri kubeka zeti na ereseretasi njira yobo ikirano ekero gwasomera umugano yasepeji ya 5 na 3 lakini imbaenderete narana na barachinjira ndi tarif asa magana Kenya Power etuka intrigireri umugano no rori sara ntokora ko rwasiga sedi ya Daily Nation tarato tenga kirende kibandi tikigita senseme na koira na koruji besien gaiba baire nyagitari abo ko kibandi kana korigereri ndanyu bwata buya bandi de ora chika nyagitari abo nangiko who is the bandi natege de gyabere kurwe miaka ya maga kono digangoira siga sedi ya taiva leo na botambe ngokorire ira na weganda agotebi ka sedi ya taiva leo nkiebwate eriwa kwanda sensemo ya balimu ekembe Ndizi kurende ya senseme ya netebetena ulevi shida za akili safura walimu Ndizi karote ana report ya Teacher Service Commission ya baini kuwa mfinyo ni kati ya changamoto kuu kwa abalimu na abana igokora rende muvinyo binyuwa na biri amarua bintu bya ntubakarutu bakarabia bere shida hando yore ngisukuru cya rasira kenge lakini ndene tukwandike twatete katoka kwa ngisukuru cya yire tukwinka jinde tukatana rende teturatiga miroberi yabekwa ase ningana ni mamu ya ira sikaseti ya taifa leo ndirina mbinu sagashagwa kuzima andisheki yani rende na gashagwa nakatumete mbinu gete Ntangani ameanza kuwasawishi viongozi wa kisiasa mlimani Kenya kumsaidia kusambaratisha ushirikiano wowote baina ya Ruto na Raila. Mapambano haya yanatokana na hofu huenda akatengwa hivyo kama Raila na Ruto basi kukwana ni Gachagua wote ana na bonera nyore Kongo lakini bono gote ana bone ojagire kuliye mbinu anda gote ana wikige ndege Tangani Raila anchana Ruto na Rumuraibwense igo tena Raila ise kwanja na Ruto na Rumuraibwense igo bono saba derigo chikuigorwa right na nje nereye majangiri waingia hospitalini na kuiba wenzao na kuiba mwenzao aliyejeruhiwa wanaenda majangiri kuna wate kabisa yasepeje 10 limo ni murikerete na ki abanyanyimba sensemo ya 10 bagendrete nobo tuki asege kore aba gunmen was bandits au barenge armed basweta senyagitari ya 10 County Referral Hospital na kumuibo oyo mwabo kumuira yani baka era kinyo koipa pale bali para kinyo baka maurusio yo mwaba serieta Dennis Kemboi oyole go sustain injuries chia gunshots banyara ko bakagwa ko nabanyanyimba litukolia Jumatano samo ya Kapchemta area in Marakwet West wana koranga ingane ya retro bwoba gati yabakolie meremo amo nabaroire bande balengenya gitali yabo majangili ayo wose abaibi abo nigo babwate AK47 rivals ya
tumito bwoba ucha sabaruire bandoro cho nagikware gokora. Lakini muntu yo agatanga Sara is a suspected bandit. Yeah. Orende n'abanyanyimbo. Esukano in general isukanyoro muntu no ibete no nkoko no rwalire akuri n'abanyanyimbo. Omuntu n'alinde n'abanyanyimbo. Akini renda abanyanyimbo bagore ndo muruire gose mbabere osoyo mugose babere. Na abayiga bakire 10 of them. A bandit dire rura abantu babere. Na baje unaware because baje sana ne chamabi. Anyway manchu muligereria. Hiyo ni inakosa majibu. Kama tabanga kuna maswali inakosaga majibu yake. Sasa tunangoja torenga mbache babanyore bandits babeire bobe. They are very daring. Wameamua kwamba they are the kingpins as jinsi machiricha Ligomara kwetu West Pokot wana bakare gode serikali okwenda mwakwana bone go mwaziri okwana bone igorwe orwe threat barabarwe threat by killing. They are not giving a threat with words. Lakini who is a bandit? A bandit is somebody who owns a firearm and you cannot do anything about them. Even a bandit. Ile bandit ni hatari. No mamiro jonde is the bandit. Umajumurire ya tokorera basa semi ya magazeti enensemo ya check ya kero ni sare na ndrego jote bina para ver matumiro uchumbe chino asemambi ya boniga somoroberio puensa kia bona mami chingo sukanda kego karongo motigana bagani bachokwanda mangana afya kina bote majumurire nkimo kwana anyakuya dayadisa kabisa asemambi ya bona manchumurigeria twaligereria binte binge tumekuwa tukiangalia sana afya ya binadamu. Lakini leo tutaangalia usafi wa meno, dental hygiene. Ni vipi tutachunga meno zetu? Banta bangi mwarusi wa meno umetolewa meno unnecessary. Dental formula. Sijui dental formula hiyo tutajua basics vile yani watu wengi sana tuko na shida hata mdomo tuna na harufu mbaya una brush meno una brush kabisa na tunataka kujua ni muda upi unaweza kuweka mswaki kwa meno. Mwingine anaweka 1 minute amemaliza. So bago je sana na boko ambori no boge mabwa kongire. Nile buyotumie jumbi wesiri amene. Giare iliyo bale sababu ngukwa nile Swahili mgeni wetu mmoja wa siku ya leo ambaye ni Dr. Emily Mutano Mutue. Ashiki hiki Kisii ndio maana anajaribu kuongea Kiswahili na itabidi tutumia Kiswahili. Wenzangu wananiuliza ni vizuri kutumia chumvi. Economy imekuwa mbaya sana. Sasa chumvi unajua chumvi imeendele komenda igoni. Ni vizuri kutumia chumvi. Ama chumvi. Ukibrush meno na kijiti. Wengine hawezi kwenda kureplace brush. Tunaambiwa brush after sijui ni 1 month, after 3 months. Hiyo yote tutajua. Watakuwa gerundu. Sasa jitigamba dige. Dr. Emily ni dentist katika hospitali ya Peak Dental Clinic akisaidiwa na dada Monica Kerubo Magara ambaye ni assistant dentist. Pale kwa posta tulikosea kidogo lakini ni dentist na msaidizi wake. So wote ni dentist after all. Na butocho utwara se studio litikolia lero turaligereria usafi wa mdomo wetu, usafi wa meno na vile inafaa tuchunge. Bia sana. Amisi inapata kata amisi hata kana rusigu elino. Ta chikonya kwenda kurusigu nano mbona rende ngwa atore kwa rusigu elimo na yande na bago tebali na njengo kone. Torena ngakyo kwerenda ina afya rende ngakyo kwerende kya rende dental formula. Ebole na giniro ko mga kanale se ita na chaga sira tabwa de maino. Anne karajiete aringo ango eba kagene eba kaibire bindo kete ebijure kale ina bagaje bakabe rio como no de carusia maino pina de batali bijule ya bantu na ye biro. Alright, manchu muligereria wageni wetu walifika kitambo na asante sana. Nafikiri wanatuangalia kutoka sehemu fulani hapa ndani ya mjengo. Tigatura enda Sensemende studio. Tuenda Sensemende studio. Wewe utakaa huko kando kidogo. Nje bono. Nje turaumirane naye gekuraga chinsi sana ibere SMS mangana maya. Yo bono tumirane chinga kije sa kunganjira na ya kwanjire. Je bono atige sara. Agendere biasana gendera. Mogendere na Joshua lakini onda raundi kwenye kuita ka kerende nje una banda waje tubakaibo yo mwao. Tozuka ena on TV wasozi kwende gendera kutomali boli yao. Wetera sena mbira se studio ende sara ka ujana bagani. Ende mukwane bune mejenda yo para nje tigasuke ena on TV wansu. Uwo mugusie asante.
TV. Ubwansu bw'omu Gusii.